On parle souvent du temps qu'on perd, rarement de celui qu'on déniche, qu'on retrouve planqué là, dans la poche d'un vieux manteau. Ces petits instants qu'on avait mis de côté, au cas où, et qu'on a fini par oublier à force de courir, après les heures qui nous échappent. On parle souvent de ce qui nous manque, rarement de tout ce dont on peut jouir. J'y pense parfois quand je regarde la vie dans les yeux, comme si on allait devoir se dire adieu sans avoir été prévenu d'avance. Faut tout prévoir d'avance. Prévoir le pire, de préférence. Et ça bouffe l'espace du reste, ce grand reste qu'on gaspille. Peut-être qu'on fonctionne comme les supermarchés. Les dates limites et le gaspillage en tonnes chaque soir. Ce matin, sur le quai de la gare, j'ai vu un homme jeter un sandwich triangle, l'emballage plastique toujours scellé, parfaitement intact. Il l'a juste balancé dans la poubelle. Et je n'ai pas trouvé la force de l'empêcher. Attraper son bras, arrêter son geste. Parfois j'ai du mal à comprendre qu'on parvienne encore à vivre les uns avec les autres. C'est comme les sourires innocents. Des fois, tu penses à un truc et tu souris. Tu es dans la rue, tu croises un regard avec ton sourire toujours là, et la personne en face détourne les yeux, presque comme si tu l'agressais, comme si c'était un délit de sourire à un inconnu. Bien sûr, il y a des choses beaucoup plus graves. Et peut-être que tout commence là. Dans le fait que même sans drame, on se fait la guerre. Une petite guerre froide. On tient l'autre à distance. Par précaution, chacun protège son rien, son petit royaume factice. Un palais des glaces où l'on ne perd que soi. Peut-être qu'on ne regarde pas trop son reflet le matin en se brossant les dents, parce qu'on se fait honte. Faut que ça dure 3 minutes, le brossage de dents. Mais on en économise une au cas où. On la met de côté et on n'en fait rien. Toute une vie à épargner par précaution pour finir par crever seule. Marlène Tissot. Je suis en exil, accoudé à une fenêtre qui donne sur le temps. Parfois la neige tombe, parfois le bonheur flotte parmi les flocons. Là, sentinelles allongées dans ce paysage, des chemins qui m'ont presque vu naître, des chevalerets sur les puits de mine, des quintes de tout furtives aux lueurs de l'aube, effluves de tout ce qui revient et rôde. Sous les préaux du lycée, un cahier égaré où sont inscrits les beaux jours, l'insouciance à la dérive.
Je suis en exil, au bord de la nuit profonde, loin de ces temps aux allures de fête, aux airs d'accordéon, aux délices de pommes, d'amour naissant au pied des fiers crassiers, visibles à la ronde. Au pays de la terre noire, trésor porteur de deuil, de silence douloureux. Je suis en exil, loin des murmures des lacs bleus. Certains jours interminables l'absence me hante. La mémoire se fait grise, brouillard givrant montant de la vallée où la rivière serpente. Petite cour de l'école, d'où s'élèvent aussi les refrains de nos chansons, de nos poèmes maladroits, des airs rescapés. J'entends passer le temps muet, aveugle et sourd. Jean-Roger Cossimon. Je suis en exil, toujours à côté, en retrait, à cause des 5 lettres d'un prénom qui font que toujours on me préjuge d'ailleurs. D'ailleurs. Pourtant je suis d'ici plus que quiconque. Les talus fumants du printemps, c'était moi. Les hirondelles de retour sur la poutre de la grange, c'était moi. La gorge sèche, penchée sur les chaumes d'été, c'était moi. Coureur infatigable, volant vers les ciels, les paradis de Marelle. Déjà en exil, ailleurs, sur des phrases bancales, sur des mots bâtisseurs d'un pays bien à moi, caché en fond de cale, à l'abri sous ma veste, sur des mots voyageurs qu'il me tardait d'écrire, avant de les colporter, de les dire. J'étais en exil. C'est encore aujourd'hui une façon de resplendir. Ahmed Kalouaz, je suis en exil, Bacchanal 44. Ça n'existe pas, j'ai tué. Même un moustique ou un papillon n'existe pas, même une fourmi. Pas vrai que ça existe, juste ça fait des grands trous et plus rien ne passe et je suis blanche, vide sur le banc. Je suis blanche, plus rien dans la main, dans les yeux, rien aux lèvres, blanche. J'ai tué, ça veut rien dire. Même une araignée, un serpent, c'est dans les grands trous, plus rien ne rentre, tout est blanc sur blanc, on voit plus rien, on marche dans plein de blanc, personne ne donne la main, on peut pas crier non plus, on peut pas crier, je veux pas, c'est rien qui sort de la bouche, juste un trou vide. J'ai tué, ça veut rien dire. Même une limace, un hérisson sur la route, jamais vrai, disparaît dans le blanc. C'est difficile à respirer le blanc. Et tous ces trous qui empêchent, avec toutes les fourmis, les papillons, les limaces, les hérissons, les serpents, les araignées, tous blancs maintenant. Et les murs, les arbres, la cour, blanc. La bouche de la maîtresse, ouverte, toute blanche, qui dit « tuer, passé composé ». Vide. Ça n'existe pas, j'ai tué. Même un dragon, ou même une sorcière ou la maîtresse, parce que ça fait un grand bruit où il n'y a plus rien que du blanc, avec toutes ces aiguilles qui tirent pour sortir, qui tirent la peau dehors, qui tirent dans les pieds, dans les mains, les bras, la figure, le ventre, partout. Ailleurs aussi,
pour faire du blanc. On ne peut pas crier, on ne peut pas bouger, hurler, sauter pour se débarrasser des aiguilles. On ne peut pas hurler « je veux pas », c'est tout blanc autour. On ne peut pas dire « j'ai tué », ça n'existe pas. J'ai été tué, qu'on dit. Brigitte Balmier, extrait de la revue Bacchanal, numéro 44. Ti rritesh vajza ime, këtu është balli juaj, në kulmin e zemrës sime. Mendimet tuaja kanë nevojë vetëm për ngotësi. Ti rritesh vajza ime, këtu është balli juaj, mbi gojën time. Mendimet tuaja kanë nevojë vetëm për shpresë. Ti rritesh vajza ime, këtu është balli juaj, në nivelin e syve tim. Mendimet tuaja kanë nevojë vetëm për veten e tyre. Nëse më do aq sa të mendosh vetë. Poema e Claude Hallerit, Herët në mëngjes. Tu grandis, ma fille, voilà ton front. À la hauteur de mon cœur, tes pensées n'ont besoin que de chaleur. Tu grandis, ma fille, voilà ton front. À la hauteur de ma bouche, tes pensées n'ont besoin que d'espérance. Tu grandis, ma fille, voilà ton front. À la hauteur de mes yeux, tes pensées n'ont plus besoin que d'elles-mêmes. Si tu m'aimes assez pour penser par toi-même. Claude Haller, poème du petit matin.